تابعوا برنامجكم شكون غادي يستثمر في مشروعي سبيسيال ستارت اب. اكتشفوا المزيد على الموقع inov.inwi.ma. إنوي معكم كل يوم. 24 نوفمبر التاريخ اللي غادي تتابعوا فيه برايمات، برنامج شكون غادي يستثمر في مشروعي على قناتكم دوزام. في انتظار هذا التاريخ اجيو نكتشفوا اليوم جوج من رواد الاعمال في مواجهتهم مع لجنه الاختيار النهائيه واللي ممكن يكونوا من ضمن 24 اللي غيدوزوا البرايمات. والبداية مع الثنائي منال ولؤي. Fait d'être sélectionné parmi, j'imagine, des centaines d'entreprises, d'être sélectionné parmi les 40, déjà c'est pour nous, je vais dire, le fait de rencontrer des coachs qui ne sont pas forcément dans notre domaine, mais ils répondent aux lacunes qu'on a dans le business. Le plus important, c'est la critique, une personne externe. Je بدينا l'entreprise. ما كان حتى واحد فينا ياك اي جو بارل زعما دو توت ليكيب، حتى واحد فينا ما توقع نكونوا اليوم هنا en train de préparer pour un tech show. Je vais dire on n'est jamais prêt pour un pitch. On n'est jamais prêt. Jamais. Voilà, on n'est jamais prêt à un pitch. وديما كتكون موجود تا بريزونطاسيون، موجود طون سبيتش، كتلاقى مع اون بيرسون كيقول لك شي حاجه كتبان لك خصك تبدل طون بيتش عاود. قالت لينا هذا الصباح. Un petit peu stressée, mais صراحة عمرني ما حسيت براسي beaucoup plus prête qu'aujourd'hui. أمين يا ربي أمين. La capacité de production. قلتي لك العام تتسالت لا برودكسيون قد سي كوا لا كاباسيتي واش غتطلع مع هاد 12%. On peut produire n'importe où في المغرب parce qu'il y a une élasticité génétique تقدر تطلع في أي بلاصة. Pour moi c'est les zones qui sont arides mais qui ont de l'irrigué. الصراحة c'était très bien، ما شفتش راسي ولكن peut-être لؤي يقول لكم كي دزت. جو كفا كنت بيان زعما دوزت مزيان، وجدنا بالفرنساويه دوزت بالعربيه سيتي طوب. والآن غنتقلوا عند أنس. كنت خدام في واحد الشركه ديال الانفورماتيك، كان عندهم واحد السيستم ديال لي بوتي بارتنير ديالهم اللي كونت يفول شي ثمن على شي بياسات انفورماتيك كيديروا لا دوموند ديريكتومون في هذاك لو سيت، كتمشي لواحد ليكيب وهذيك ليكيب كتجاوبها. Là où je me suis dit tiens, si je mets ça avec ça, je m'y connais un peu. Si je rassemble tout ça, peut-être que ça peut donner quelque chose qui tient la route. ممكن تساعد بها هذا وهذا وهذا وهذا. من تما بدينا، من تما قلنا بسم الله on va essayer, on va voir. J'ai déjà participé à des sortes de bootcamps, mais pas de cette envergure-là. Là, on est plus en train de t'accompagner à essayer de mieux comprendre ce qui te manque pour réussir ton projet. Et ça, c'est très important. Première question, c'est quel est le panier moyen estimé? Par rapport au devis, les devis que j'ai eus, le panier moyen était de 1500 dirhams. C'était bien, de bonnes questions, très pertinentes, auxquelles j'y avais pensé, mais c'est des questions qui sont techniques et donc il faut être concentré pour pouvoir y répondre. D'où la qualité du panel qu'on a ici, mais c'était bien, je suis satisfait. واش هاد المشاركين غادي يتمكنوا من الوصول للبرايمات الأخيرة؟ الجواب غادي نعرفوه ابتداء من 24 نوفمبر في شكون غادي يستثمر في مشروعي على قناتكم دوزام. تابعوا برنامجكم شكون غادي يستثمر في مشروعي سبيسيال ستارت اب. اكتشفوا المزيد على الموقع inov.inwi.ma. إنوي معكم كل يوم.